Igama lam ndinguVelisa, ndizalelwe eRhawutini ngo-1986. Ndihlala nomamam nodadewethu nobrother wam. Sasonwabile kakhulu siyifemeli. Ndandinemfihlo endandinayo endingayazi uba ndingaze ndimxelele njani umama wam. Ndandithanda ukuhlala kwigumbi lam lokulala ndicinga uba ndingawuze ndimxelele njani. Thina singabantu abamnyama ukuba yi-lesbian kuthiwa ayo-culture yethu. Ndandibizwa ke ngamagama ngaphandle kuba ndinguSathane, ndinoSathane, ndineenyoka kuba ke ndandingenayo ke inkwenkwe, ndisoloko ndizihlalela. Yayindikhathaza ke loo nto kakhulu, indephula umphefumlo, ndikhathazeke ukubizwa ngamagama. Ngenye imini ndahlala phantsi ndacinga uba mandimxelele umama ngale mini ukuba ndiyi-lesbian. Ndahlala naye phantsi ndamxelela ukuba mama, ndiyi-lesbian ngoku, andiwathandi amakhwenkwe, ndithanda amanye amantombazana. Ngaloo mini ke umama wahlala ke akandithethisa, wandiqumbela, wahamba waphakama waya egumbini lakhe lokulala. Zange kuphinde ke kufane nakuqala njengoba sasihlala sobabini nomama, sihlala sonwaba sithetha ngayo yonke into njengomama nentombi yakhe. Yayindikhathaza kakhulu loo nto leyo uba ndingasathethi nomama apha ekhaya, singasavani ngoku. Ndahlala ndacinga ukuba ndizokwenza njani. NgoDisemba kulapho ndacinga khona uba mandihambe ndiye kumakhulu wam eKapa. Umakhulu wam uhlala khona eKhayelitsha. Ndahamba ke ndaya kumakhulu wam, ndafika ndamkeleka kumakhulu wam ngezandla ezishushu. Kwakumnandi ekhaya endlini, ndonwabile, ndalibala ke uba umamam wayendiphethe njani. EKhayelitsha apho ezitalatweni kukho ke abafana ke abanintsi abasoloko bejongene nabantu. Kwakho minazana ethile endake ndafumana ukurojwa ngayo emini, ndakhutshelwa ngabafana amane, bandikhuphela amabhozo, abathathu bandikhomba ngala mabhozo. Oyi-one wazingenela ezipokothweni zam, wathatha imali eyayisepokothweni nefowuni yam endandinayo. Andizange ndiye ke emapoliseni ngoba ndandingathi ndiyinkwenkwe xa ndijongeka, ngoba ndandicinga uba ndizokwenziwa intlekisa ebupoliseni, kubuzwe ukuba kutheni ndingakhange ndilwe, ndiyintoni na, ndiyinkwenkwe okanye ndiyintombi. Azange ndiye ke emapoliseni. Kwahlaleka ke ngo-2011 ndadibana nenye ifemeli yam apho kukho khona ama-lesbian amanintsi, apho ayehlala khona ama-lesbian adibane ancokole ngezinto ezenzekayo ekuhlaleni nangempilo yazo. Kwakuba mnandi ke singala ma-lesbian sidibana sonke sihlale sincokole ngezinto esizifeyisana nazo ekuhlaleni. Ndandonwabile ke nale femeli yam yesibini, ndonwabile ke nasekhaya kumakhulu wam.